Bunu araştırın. Kuule, siit saab äkki. No küll, jah, ma arvan, et ma arvan, et ma lähen siit läbi sinna lakke. Ei, lõpetage ära, ma ei lähe siit songerdama sinna auku. Mul on ikka, mul on ikka piirid vaata. Meil ei ole mingit. No tule nii pohku, me oleme kinni siin, mida me teeme? Ei, no see on ainuke viis. Simlapees, ma ei lähe. No kuidas seal on, nagu on palju ruume või kitsas või kuidas see käib seal? No ma tulen ka siis. Oh! Kas te saite ka mingilt kärult sõbra kutse? Jaa, sain küll. Tai, sisse nüüd, sisse. No tuleme. Ei, no oleme... Ma ei tea, see tundub suht kahtlane auk nagu. Ma... Tšau! Ja toge purksi. Kirjutage meile ja toge süüa, et näljane olen, okei? Okei. Okei. Nii. Mis nüüd? Tää on pingsi jah. Tää on mängi. Tavai! Aika. Tää pingsi. Essa. Tavai. Essa jah. Joo, no Essa. Aga teeme palli peale ikkagi. Ma ei oska. Tegid just. See on asja. See on hea. Hea mingi koba jõuda. Oh! Mis? Mida sa teha? Vaadake seda. Mis sulle? Terasek aru saatis mulle mingi sõnumi. Jaha! Kas ta on suurnud? Tundub nii. Miks ta ei labu juures? Kuitid, mul on paha. Ma näen seide. Ma ei näe. No, tavai. Ma ei tea. No ma ei mõista. Teeme siis pingsäki välja. Vahe pole see sõnum. No teeme. Vahe. Thank you.
Käru! Mis asja, kus sa käru näed? Mis seal on mingi... Miks seal mingi kast söögiga on? Seal on lihtsalt üks suur käru, see vist sama. Mida sa ajad see käru? See on nagu... Seal on neli ratast. Kus ei, sa käru näed? Seal on käru, see on sama käru. Seal on lihtsalt mingi sugune söög. Sama käru on seal. Mul on päriselt ka. Nagu mida sa... Mees, ma lege näen, seal on mingi purks lihtsalt. Seal ei ole süüa, seal on lihtsalt käru. Seal on lihtsalt käru. Jah, nii lihtsalt uija meiega, nii et ma arvan, ta lihtsalt... Seal on käru, seal on käru, seal ei ole mingit süüa. Oi, Hugo! Äkki kui ma tulistan, seda paraadit. Ei, aita! Hugo, mida? Pane. Ole nii kui niisus kõvemin. Aa, mis sa arvad, ma pole kossu mängin, ma oskan niimoodi ristnurka. No näita! No, vaata kohe, näed. Ega ma koha ei taha suruda. No, mõtled, et ta vend oled. Ma olen ka parem kui sina. Oled või? Jah. No. Ma palju tugema panen. Kuidas sa paned? Proovime järele või? No, näitame. Tule siia. Tule, ta või. Suru kätte. No, okei. Ma olen tugev. I swear to God, I'm a bitch, I'm a dick in the trap.